Malah di Minang, Pak, jaleh urang cadiak jo urang kayo, Pak. Nan buto sajo guno. Paambuih lasuang, baitu, nyo piciang mato piciang, Pak. Lasuang tu kalau diambuih tu kan babaliak dadaknyo ka awak. Hanyo ndak ado nan ka dimasuak dadaknyo piciang. Nan pakak palapeh badie. Iya kan? Jadi, kalau ka malapeh badie sanjato Rambo tu, cari nan pakak talingonyo. Nan lumpuah pangajuik ayam. Nan bodoh ka disuruah-suruah. Di kalau awak disuruah urang panjang tu, tu tando bodoh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا وشكرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Al-Mujahidin Lubuak Aua Kenagarian Aur Begalung, Kecamatan Bayang, Kabupaten Pesisir Selatan. Yang kita muliakan Bapak Ketua KAN, Bapak Wali Jorong, Wali Nagari, Niniak Mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Taruih ka imam dengan khatib, sarato qadhi jo tuangku, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Nan kito hormati Bapak anggota DPRD daerah tingkat 1 Sumatera Barat, Putra Pesisir Selatan, tapeknyo di Duku, Kecamatan Tarusan. Tarusan Muaro Tigo, sasimpang ka Batu Kalang, dalam galak tangih lah tibo, di tangan diambiak urang. Mudah-mudahan beliau sukses dalam menyalurkan aspirasi masyarakat. Di manakah negeri kita ini kekurangannya dan apa yang diperlukan. Kalau tidak ada putra daerah yang mewakili kita, Pak, baik di kota, di kabupaten maupun di provinsi, atau putra daerah tu barabuik, juga suara pecah. Akhirnya semuanya ndak terpilih. Alhamdulillah, kalau ado yang lebih mempunyai kompetensi, nan lain saba, kito dukuang basamo-samo itu. Anak ambo Muhayat ko, nyo kalahiran tahun 84. Samo jo anak ambo nan nomor ampek. Tapi nyo lah kito anjuang tinggi di Amba Gadang. Mudah-mudahan beliau itu diberi kesehatan dan dapat kembali nanti kita pilih bersama-sama agar perjuangan beliau dapat untuk negeri kita. Ko ndak kampanye ko doh. Mausulkan. Kampanye ndak buliah. Nah, ini. Sasuai jo kato baliau tadi, baliau mahasiswa itu manjadi garin di musajik. Sapangatahuan ambo, Pak, dek ambo badakwah ko sajak tahun 83 lai, garin-garin musajik ko berhasil. Jadi, kalau ado lo garin baru siko, itu jan dipaliak lapeh kalua, ambiak nyo ka minantu. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pangalan, siriah lah patuik bajunjuangan. Ado anak gadih awak, ya kan? Karena garin-garin ini dia tinggal di rumah Allah yang aura positifnya banyak, dan Allah mencarikan pekerjaan sesuai dengan ilmunya. Ambo bacurito jo baliau sambia makan tadi. Makan tadi dapek makanan nan ambo cito bana. Samaso Pak Darizal Basir jadi bupati, ambo pernah diundang malapeh haji Kabupaten Pesisir Selatan. A sambanyo pangek paku jolokan. Itu ado bana tadi di lapau. Jadi paku tu, ya kan, dipangek jolokan tu ndak tangguang lamak rasonyo. Dan dia mempunyai sesuatu kelebihan tersendiri. Apa itu? Bahaso pasisianyo, struggle for life. Atu paku tu, Pak. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik, sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang banyak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan lah masiak mangkonyo sero. Ah, itulah nyo pangek paku Pesisir Selatan. Tapi kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau awak lah panyakik layua-layua, rematik, asam urek, jan dilantak jo gulai paku. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Bu. Tu dari bahaso Inggris, lunch. Hanyo tambah jo urang pasisia jo tak. Ah, lantak, ya. Tapi walaupun paku tu ndak bavitamin, ado nan ka ditiru, kegigihannya. Maka kita harus gigih, ndak boleh putus asa. Bagaimana kita memperjuangkan orang-orang kampung kita yang mempunyai disiplin ilmu, ya kan? Kalau nampak bakatnyo untuk jadi dosen, ah, kito dukung basamo-samo. Untuk jadi anggota DPRD, kito dukung. Karano urang ko samo jo layang-layang, Pak. Barana ka rancak karatehnyo, tapek tarajunyo, panjang banangnyo. Ndak dianjuangan lai naiak tu. Ndak, Pak. Di kito anjuangan baliau ko basamo-samo. Lai tadanga dek Apak tu? Yang kami hormati, beko kito lanjuikan paku tu, ko alun sudah lah tu. Ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Ha, itu hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Jadi, ibu-ibu ko jan ndak disatuan kalau ado acara. Baitu, nyo pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Itulah ibu-ibu. Ya kan? Sudah tu, kaum muslimin yang terhormat, anak-anak mudo kito ko. Anak mudo ko, Pak, supayonyo bisa datang ka surau, diagiahnyo karajo di musajik ko. Ah, kadang-kadang ado urang gaek ko di kampuang ambo, ndak siko doh. Hanyo dipakai lo nan mudo tu leh, beko taimpik lo awak dinyo. Iya kan? Awak nan gaek ko sabanta lele mah. Iya kan? Ado urang gaek ko nan bangga nah, dahulu den makan karak dari inyo mah. Makan karak iyo, anak mudo ko martabak Mesir makannyo. Iya kan? Di awak karak jo nan dipaga. Jadi, kalau ada yang muda yang mempunyai kompetensi, agiahnyo karajo. Kalau adonyo karajo, dia merasa bertanggung jawab dengan amanah yang diberikan kepadanya. Libatkan pemimpin nagari, libatkan pemimpin jorong. Cubolah ko ndak rami musajik ko. Ah, itu bapak-bapak. Sabanyak ko musajik nan ambo kunjuang iya, wirid sudah Isya, ikolah urang nan tak lari pulang. Ya kan? Iyo nah, kagum ambo. Ambo ucapkan tarimo kasih ka jamaah. Ibu-ibu lai tahu rasionyo ustaz ko mangko tabukak pangajinyo, pangananyo mangaji? Kalau jamaah tu rami, kalau jamaah tu duduak sinan baduo, sinan ciek tu nyo salai ubek rangik tu nyo balakang lo ka ustaz. Iya kan? Ha, jadi mancaliak urang rami ko tabik samangat jamaah. Namo musajik awak mujahidin, orang yang selalu mengedepankan jihad untuk membela Islam. Kalau ndak ada orang Islam di lembaga legislatif itu, awak ka jadi santapan di urang-urang nan tak sanang jo Islam. Sabab Islam ko, bapak-bapak, agamo nan mambatasi hawa nafsu. Ah, kabanyakan manusia ko ingin mampaturuikan hawa nafsu. Makanya dia marah kepada agama Islam. Tapi kalau ada wakil kita di sana, mereka kita yakin akan berjuang membela Islam. Itu kita doakan bersama-sama. Pemuda parik paga dalam kampuang nak, jan kalian maisok ganjo, mengkonsumsi narkoba, minuman kareh, LGBT, tu ndak ado nilai awak lai tu di sisi Allah. Yang menjadi minuman-minuman keras, yang menjadi hirupan pernapasan ganja dan narkoba, ya kan? Pekerjaan berzina dan LGBT, itu sudah hilang masa depan. Ndak ada lagi. Pemuda tu sia? Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Capek kaki ringan, ha, tu pemuda. Pemuda ko kalau dalam bahaso Minang, namonyo bujang. Partamo, namonyo bujang langkisau. Baa bujang nan kisah tu, Pak Ustaz? Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Ha, tu bujang nan kisah tu. Nan kaduo, bujang parisau. Ha, tu, nyo manyanda rabab sajo biola siang hari malam. Ya kan? Lagunyo ndak ado nan basyukur tu doh, maupek se. La, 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 ndak ado. Maupek Allah se. Ya kan? Baitu jo saluang darek, anak urang ka anak urang nan nyo kaji. Anak urang di Bukittinggi, anak urang di Koto Tuo, nan anaknyo ndak ado ciek je. Ya kan? Baitu jo lagu Minang, lah kayo nyo sansai jo deh. Sansai badan den, padahal oto lah limo. Kemudian nan kami cintoi anak-anak gadih kami. Bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato cincin ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Sia lai nan ka pangganti awak, kalau indak anak awak? Maka didiklah anak ini secara baik, supaya dia menjadi laki-laki salehah. Itu nan sumbayang di rumah, Pak. Indak mau ka masajik, itu laki-laki salehah. Di rumah panjang tu sumbayang, indak mau ka masajik. Laki-laki nan elok tu laki-laki saleh. Salat wajib, ndak sanang atinyo kalau ndak ka masjid. Itu laki-laki saleh. Dan doakan anak perempuan kita menjadi anak perempuan yang salehah. Kenapa? Karena anak itu adalah sibiaran tulang awak ka pangganti badan kok tuo, panyambuang katurunan. Ya kan? Kama awak pai di dunia ko, Pak, basobok kawan, ndak ado nan mananyo pitih doh, Pak. Lah bara urang anak. Kalau lah sagaek ambo ko, indak lai itu ditanyo urang lai doh. Lah bara urang cucu. Atau basobok lo jo kawan samo pensiun. Lah bara urang di antaro awak nan mati. Ya kan? Atau lah agak gaek juo dari itu, basobok juo lai. Nan samo pensiun jo awak, bara urang tingga lai. Itulah kehidupan kita di dunia ini. Kutiko lapeh SMA, tanyo batanyo, di ma ka manyambuang sakola? Ambo di Unand, wak, ambo di IPB Bogor, wak, ambo di UNP. Nah, tu tanyo tu mah, kalau lapeh SMA. Lah sudah kuliah dapek karajo, ya kan? Alah babini, kecek kawan-kawan. Ya kan? Sabab kalau awak lah salasai sakola, indak lah bakarajo, indak jo babini. Itu gadang sarawa. Kenapa? Mato pancarian lah ado. Kemudian ditambah tanggung jawab, akan ditambah pula oleh Allah rezeki. Di awak kalau surang panjang, se bansek se awak taruih. Iya kan? Karena ndak ado nan tangguang jawab awak, mangko awak maleh lo maagiah rasaki. Tapi kalau lah gaek sarupo ambo ko, mati nan bini, ndak baa ndak diganti. Iya kan? Ambo bulan Juli bisuak, tu lah 2 tahun ibu mati kan. Nyo kecek urang ndak ganti, Buya. Umua lah 70 kecek. Kalau dicari lo padusi umua 70 lah tambah geroh lo dari ambo. Iya kan? Mano tadi apa ya? Iya ndak? Ambo urang baumua 70, ko lai tamasuak sehat. Makan ndak ado nan bapantang ciek doh, pantang nampak. Apo bini awak jo padusi nan agak mudo, umua 50, 52. Banyak kini tu, Bu. Nyo bakarajo mungkin lah maraso mapannyo, ndak balakinyo doh. Ah, itu banyak lo diadok-an urang. Iya kan? Beko nyo manganduang, alun lahia anak lai nyo, ambo mati. Atau mancari yang baban se awak untuak inyo. Kaum muslimin, bapak-bapak, walaupun kaji nan ka ambo kaji ko, sabananyo lah ibu tonton di YouTube. Tapi walaupun kaji ko lah ibu tonton di YouTube, manonton di YouTube jo manonton ustaz tu datang, beda ndak? Beda. Di YouTube tu, Pak, foto-foto HP ko nyo pelokan wajah awak. Ambo sandiri mamparatian. Nyo pelokan wajah awak dipoto di HP ko, Pak. Labiah-labiah HP maha sarupo di ambo ko. Iya kan? Ini. Batambah rancak awak dinyo dalam. Mudo kali. Acu caliak nan dari dakek. Ni mayo ka mudo urang umua 70 lah. Ndak ado mudo lah tu. Jangguik lah bauban, sisunguik lah bauban, bulu iduang lah bauban, bulu mato lah bauban, rambuik lah bauban. Ndak ado. Udah tua. Ah, itu. Ah, jadi bisa kita melihat wajahnya yang asli. Ndak samo jo di YouTube. Di YouTube tu fotonyo. Foto tu bisa diukia urang kini. Anggota DPRD ko, Pak, nan lah tapiliah lamo-lamo dulu. Ah, kini nyo pakai jo itu tu, Mak, supayo dipiliah urang baliak, lai mudo jo, Pak, ko macam. Padahal nyo lah geroh kini tu. Ini kaum muslimin. Ya kan? Ah, nyo pasang nyo foto lamo tu baliak. Ya kan? Ah, tu taktik pertamo tu. Taktik nan kaduo, supayo urang gaek-gaek jan lupo jo inyo. Wajahnyo nan sari jo. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Kaum muslimin yang terhormat, di ambo, ambo paririan foto ko, Pak. Bafoto ambo sakali 4 tahun ko ambo paririan. Barubah taruih wajah awak ni. Jadi kita ini maju untuk mati. Ndak ada kita yang mundur, maju menuju pintu kubur. Sebelum kita meninggal, agar nikmat Allah itu ndak sia-sia sebahagian, sabalun awak mati, kito amalkan nan diperintahkan Allah. Ah, kecek Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nafkahkanlah sebahagian hartamu sebelum hadir kepadamu malaikat maut. Dari kenyataan yang ada, sifat manusia ini kebanyakan, Pak, lah datang malaikat maut, baru nyo ka basadakah. Di ma Ustaz tahu? Ayat di bawahnyo mangecek. Ah, katonyo malaikat maut lah datang, ah. "Fayaqula Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Mamohonnyo ka Allah kutiko malaikat ko lah tibo, "Ditundalah kamatian ambo ko agak sasaat, ya Allah." "Ka manga waang?" kecek Allah. "Ambo ka basadakah lai indak sabagian doh, sadonyo ka ambo agiahan. Bara laweh sawah di Bayang ka ambo jua, ka ambo agiahan untuak rumah tahfiz, ya Allah. Ndak satu pun tinggal untuk saya lagi. Wa akum minas salihin, dan aku akan beramal saleh." Tapi kutiko malaikat maut lah tibo, baru takana carito dinyo. Apa kata Allah? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau ajal seseorang tu lah tibo, kecek Allah, ndak bisa ditundo lai. Di ateh ka lah den kecek ang ka waang, talingo ang nan dituriak, kecek. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nafkahkanlah harato tu sabahagian sabalun malaikat maut datang. Di baa ang baliakan, kecek Allah. Malaikat maut lah datang, ang nak basadakah lai. Wallahu khabirum bima ta'malun. Nah, itu kan biaso-biaso sajo terangannyo tu, Pak. Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Intinyo kecek Allah nan sarupo itu tu, Pak, kalau dilarian ka bahaso Minang. Den padia waang iduik agak satahun lai, ndak jadi malaikat maut ko maambiak angok ang, den suruah nyo pai, iduik waang satahun baliak. Parangai buruak lamo ang tu bangkik baliak, kecek Allah. Jadi kini ndak bisa ditunda kamatian ang, mati se lah lai, kecek. Masuaklah ka mati, takana basadakah. Tadi lah jalan ka tadi impak. Alah, lai baisi. Yo, ado lah purak-purak lalok kan, ka tadi lalu tu. Hanyo isi. Ah, itu nan sampili kariang namo. Padahal untuk kesejahteraan acara-acara di masjid kita ini. Ya kan? Jadi mambawa arato mati itu bisa, tapi ndak dimasuakan ka lahat tu. Sabalun awak masuak ka lahat, arato tu sabagian dikaluakan untuak jalan Allah. Ya kan? Iko memang co iko modenyo, iko ko alun ado kaconyo lai. Kalau lah modenyo, mode iko tu kabanyo lai, buliah lalu lah angin. Akan mambutuahkan pitih masajik awak ko. Ya kan? Memang bertahap. Kalau lotengnyo ko, iko kaum muslimin lah nan mode kini namo, Sunda plafon namo. Bagian lampu sabalik rancak. Ya kan? Alhamdulillah. Ah, itu tu dicarian pulo. Siapa? Ya jamaah. Ndak mungkin orang lain, tapi bisa saja orang kita, kaum muslimin yang ada di rantau, dikirim proposal ka inyo. Iko nan tingga masajik awak lai. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, kadang-kadang urang di rantau ko, Pak, baa mangko mandapeknyo, Pak. Iya kan? Inyo ndak amuah lalok siang ari, ndak amuah badomino di rantau. Sabab kalau talalai nyo mancari, untuak buang aia ketek se mambayia, itu nan nyo pikiannyo rajin. Nah, kalau urang tingga di kampuang ko ndak, nyo minum kopi di lapau, lah putiah kopi tu nyo tambah jo aia lai. Anunyo pai ka sawah lai. Iya kan? Ini para jamaah. Sabab nyo iko bisa jo makan, karano nyo di kampuang. Ni ndak tabik pangananyo doh. Ah, urang di rantau tu mangko banyak berhasil. Cak itu, Pak. Kalau dia ndak bangun pagi, dia tidak pergi berusaha, di kota persaingan sangat berat. Ya kan? Akhirnya dia rajin. Rajin tu, Pak, man wajada, sia yang rajin akan mendapat dia. Nah, itu. Ah, buek proposal, kirim ka dunsanak nan di rantau tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, di Lintau Buo, Pak, baik Lintau Buo lamo nyo lah dibagi lo kacamatannyo samo siko mah, Lintau Buo Utara. Itu masjid dan musala itu banyak dibangun oleh orang rantau. Tapi mereka bersinergi. Antaro urang rantau tu jo urang di kampuang. Mereka itu bekerja sama. Ciek maagiah pitih, ciek manyumbang tanago, ciek manyumbangkan pikiran. Tali kok tali sapilin tigo, alamaik kabek nan karek. Tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Urang cadiak untuak bapikia, iya kan? Urang kayo untuak manyumbang. Malah di Minang, Pak, jan lai urang cadiak jo urang kayo, Pak. Nan buto sajo guno. Paambuih lasuang, baitu, nyo picua mato piciang tu. Lasuang tu kalau diambuih tu kan babaliak dadaknyo ka awak. Hanyo ndak ado nan ka dimasuak dadaknyo piciang. Nan pakak palapeh badia. Iya kan? Jadi, kalau ka malapeh badia sanjato Rambo tu, cari nan pakak talingonyo. Nan lumpuah pangajuik ayam. Nan bodoh ka disuruah-suruah. Di kalau awak disuruah urang panjang tu, tu tando bodoh. Ndak ado nan tabuang. Kalau ndak amuah batuang, lai tahu batuang? Ndak namuah batuang tu ka pasangan taranak, dulu urang mambajak kan jo taranak. Untuak a guno? Ka paga jo ka ulu ladiang. Ulu ladiang nan tahan tu, Pak, rageh batuang nan di pangka tu. Iya kan? Ladiang. Ah, itu. Jadi, batuang tu jan dibuang. Saindak-indaknyo ka alang-alang danguang. Iya kan? Dirawik bilaknyo tu, dibantuak bingkai alang-alang, ah, itulah urang Minang. Sadonyo ndak tabuang. Ya kan? Kaum muslimin para jemaah, kalau kita seperti itu, semua yang kita rencanakan akan cepat terembus dan terkabulnya. Maka kita jangan berpecah belah. Kadang-kadang awak, Pak, kaum muslimin para jemaah yang terhormat, pakaro khilafiah dalam pangajian ko, pacah lo. Jangan, jangan seperti itu. Bapak Ibu kaum muslimin, infak, sadakah, zakat, ase namonyo, kalau diagiahan untuak jalan Allah, Pak, itu pambalasan Allah ka urang nan pamurah tu, Pak, berlipat ganda. Adh'afan katsirah. Berlipat ganda jumlah. Bara lipat gandanyo indak bisa dietong, katsirah. Kalau pai awak ka kadai-kadai gadang, Pak, urang kini manyabuik mall, ado juo nan manyabuik swalayan. Untuak balanjo awak lah ka dibayia beko, nan manarimo pitih tu namonyo kasir, kan? Apakah itu bahasa Indonesia? Tidak, bahasa Arab, Pak. Kathir, urang mamacik pitih banyak. Kathir, banyak. Adh'afan kathirah, dengan lipat ganda yang banyak. Sia nan mambaleh? Allah. Jadi jangan ragu, karena Allah berjanji begitu. Janji ko nan acok mukia awak samo awaknyo, Pak. Tapi kalau Allah mamasang janji jo awak, jan ragu lai. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah ndak ka mamukia janji. Pasti dibalasnya. Jadi kalau kita berinfak, ndak pahala saja, Pak. Arato awak tu dibaliakan dek Allah liak di dunia ko. Kalau pahalo tu lah iyo mah. Jadi dalam sejarah, ndak ada orang pemurah yang jatuh bangkrut. Orang pemurah itu ditambah oleh Allah rezekinya. Maka jadilah kita orang pemurah. Jangan jadi orang kikir. Kikir tu, Pak, kalau di kampuang ambo kan kikir bahasa Indonesia tu. Hanyo jadi bahaso inyo kikie. Nan kikie tu lai ado tahu, Pak? Ado basi bulek sapanjang, Pak. Kasek, urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan rusak. Itu kikie. Ditapek lah namonyo kikie tu. Bahaso Indonesianyo kikir, bajaik sakunyo. Ndak mau mengeluarkan, yang mau dia menerima saja. Mengeluarkan ndak mau. Ya kan? Padahal masuk keluar, masuk keluar tu samo jo awak mangganang aia di tabek, masuak aia di ateh, dilapeh kalua, aianyo batuka taruih. Barasiah tabek tu. Ah, sabagian urang nyo patinggi jo pamatang tabeknyo, ndak lapeh ka bawah. Ah, balumuik tabek tu. Ado ikan nila di dalam lah itu sakecek. Aia ndak batuka. Lah mabuaknyo dek baun lumuik tu. Jadi diagiah rasaki dek Allah, dikaluaan sabagian. Kita tidak akan pernah rugi banyak bersedekah itu.